Ndimafuna tayamikire Latona Chimwililenji. Ngati bali munthu ofuna omuyika pa mpando anthu ake ayino okhala awawa. Ndiye mundifunsa zifukwa zake. Ameru yona limodzi imfa ya BN ndiyo Latona Chimwililenji alakhala. Ashikangawa podzozoti ife kuno kunchewu ndife anthu okwiya kwambiri. Amatumiza anthu awo ngati independent. Alipo mwana wopanda baba? Mwana angabadwe wopanda bambo? No. Latona Chimwililenji bambo ali nawo ali pati? Pompano ticket. Tikumvana? Aliyense amene akuya ndi imfa kuchikangawa. Tikapangaso zimene zija? Watu abodere ndikisa chichewa cha kuno kunchewu. Watu abodere ndeli zika naye ziko omobodi modeletsa watu. Ndendi ngona mene manziwa ine? Ngona mene? Nanga ngoni amakala gona ngoni? Ifenda ndifantalu kushapu kombi. Si ndifantalu gona iya. Ndiye kukuwasiwese kunoko. Timvane. Kukuwasiwese kunoko. Okampata vote ngati MP ndikugwirizana nawe ndindani Latona Chimwililenji. Komanso makasala a UTM amene ali pansi pa Latona Chimwililenji. Nanga ba president so kuti ngayeso ku ngona sisukhala sisudi basudi iliboso combination ine ngamaga baba iliboso alipo angabwetse MP wake amene kapena makasala alipo angamaka komanso tizithokoza munthu ali pomwe right asanapite osamati munthu utakayika kumanda ndi kumati munthu chanalo bwino adzonzi olonthawi mmene anali vice president amasunga wina aliyesa amasamala ndikonjezera ngati tikapitaso zina ayi amene ndayi independent ndikukuuzani ineyo ndachikangawa mwandipetsetsa amene akuti ndayi independent kunoko ndi achikangawa ndemaliro adagwa nyumba ya UTM tikumvana iti tisapange mistake yayi tisapotozeso yayi osati kwina kusilipasi kwina kuchombo ndeti mutoyo kukwira makasala onse tipangaza chani UTM MP ndalipo kale ndamene alipo kale president iso ndipati alinakale amayi ndabambo kunoko mavuto athu akulu malayi muno pakali pano ndiye ndinkhaniza chuma komano panthu onse amene akupisa nawo palibenso kadaulo tukambaza atiyambati Dr. Kabambe sinungokambaza udokotala ngati sing'anga iyayi tukambaza olwera nkalati ankaphunzira kwambira ku university kupanga masters komanso kupanga PhD pachizungu timati PhD zonse zimene ankaphunzira ndi zachani zachuma basi ngakhale kuti iyambe program ya startup yabakiri mulusi kakatawakaka anali ndani Dr. Kabambe angochoka ku sukulu kumene ngakhale Dr. Bingwa Muthalika ankaoneka kuti ndi dolo kwambiri kunkhani za chuma mpika kwake ndi utiwo umene uwu anakhalapo budget director ndi mpika umene umakhala ngati mmene amakhala amayi pa nyumba kuti panopo ndinanateni aliyense apeze mitanda yake penepo kandi mapisa anyama wina aliyesa atani zimufikire amene ali mwini mpika anali ndani Dr. Kabambe ngakhale nthawi imenenso anatenga ulamuliro ngati Reserve Bank Governor ndi munthu amene amayang'anira ndalama ija yakwacha kuti muyang'ane ndalama zithu makalesi amene nawo panopo ndalama imene nayo muona signature yosanidwa ndi ndani Dr. Kabambe tikumvana eti pa nthawi imene wana Reserve Bank Governor katundu limakula ukwera amene ali panopo ni manthawi imene chakuli wa 80 kwacha apana alipo bwanji taonani mtunda wake amene unkapangitsa kuti katundu uja azikhala omverera mitengo katundu asamangokwera chisawawa ngati mmene akwera panopo mtunda wake utiwo umene uwu nengati amakwanisa kumapanga zinthu zotchakuka kupangira ena kupangira Bakiri Muluzi kupangira Bingwa Muthalika kupangira Peter Muthalika ndezawo angakanika kuwoza bwinobwino inu wakwanisa kukuchapa chovala cha munthu wina ndecha uchika kukanike wakati wakapika zakudya zabwino za anthu ena zawo ngatika kuphika ndiye tisakapange mistake ndima amenewa ndipemphe Your Excellency kuti Madam Judith Chimwililenji akwereso pa nsanja pano Excellency komanso
Zigomo ngati kuli munthu oganiza boko mbiri ku constituency kunoko ndiye palibe so wina oposa ona bochimulirenji ndamva naye tisaponyesa so tisavutike so iyayi aliyese na amene anakuya ndi kuchikangawa kucha tisapangeso zoma iyayi zayenazi za atumikirawo ayi tisapange zimene zozoyayi aganywa iyayi osapanga za gani lente panganiza yani za UTM mayi wake ndokukakabambeso ndakuti koso konkunokoso ndenda chilika mwayi ngakhale tikulira koma misozi pang'ono tikuputika pang'ono chifukwa cha Dr. Kabambe amene abwera kudzatipulumutsa kuti mavuto amene tikumana nawo pano ayi tithane nawo. Salu please, salu chani changu UDM boma la Nyamata, UDM boma la Nyamata, boma ilo boma. Kuyankhula ndapatse mpata akupatse nimoni Adzonzi. Wakubulira mabe akakuyamba muntu mamuonesa china chake kuti kuti ndio mamuna. UDM kwatipitiriza bede nthawi ino tifuna tipereke ulemu wa bwana wathu wankulu president achipani cha UDM Dr. Dalitso Kabambe amene muli pano bwana ulemu wanu ndingakagone ndi njala ndipereke ulemu kwa mayi akunyumba mayi kubingu chimulirenji ulemu ndipereke ulemu kwa vice president achipani cha UDM olemekezeka bwana Salambula amene ali pano ndipeka so ulemu ndapfa kuti pali agwanaze sekretari athu alipo pano mlandire ulemu akuluakulu onse aku MGC mlandire ulemu regional governor ndi komiti yanu landirani ulemu bwana Suluma ndi komiti yanu mlandire ulemu ngati district governor wathu so ku district amene kumaita limodzi amene akuoneni bwana lero ndi akusosa governor ndi komiti yonse ndosakhatukira chiro mbuyomu mulandire maulemu wanu
ulemu wabiri upite kwa senior chief mfumu yathu yaikulu Inkosi Njolomole amene akuyimiridwa pano mulandire ulemu Nkosi. Ulemuso upite kwa magrupu athu amene muli pano makolo anga ni mafumu onse amene mwachitira ulemu msonkhano umenewu azathu a business amene somuli kumpano ama opemphera ama chalichi mulandirenso ulemu. Ndiye kulanda yochepa chifukwa msonkhano ndangokhala mwali msonkhano ngwa bwanawa. Choyamba ndifuna ndilengeze ndisadalengeze chifukwa chani ndikulengeza. Ndifuna kulengeza kunena kuti ndikwazanga osa DPP amene muli pano amene mopera pano osatha kuno mundivomereze koma ndiyamba ndalinena nkhani. Ineyo ndine Everton Chimulirenji mwana wanu obadwira kuno amene ndapanga zitukuko unafuna safune ndabwetsa kuno zitukuko zochuluka magetsi abetuka pano ndipo zinasina limene nalilimo ilimene lilimo chifukwa cha ineyo limene lilimo chifukwa cha ineyo kuno mabridge akogere tochuluka amene napanga ineyo apa ndipo zinayi mabwereka majeni mapuloko ya papa kuti anaziphunzira apa namanga mapuloko awiri komanso nyumba yomina kuna headmaster namangati zochuluka kwambiri zimene apanga ukoswesi uno ndimapanga mogwirizana ndi makolo wanga ndinawauza mafumu ali apo akudziwa akukumbukira ntitabwera ndiwako ndinawuza kuti ine ndili wang'ono ndimati ndikapita kupapo zinayi kuno ndimane kuti kuna kubwera tawuni koma mmene ndikukulamu tawuni ikutha so pano pala akapesi ndakachikondo pano panaipo osangalasa panopa tawuni ikutha koma kubwera kwa ine sadasiye mpando kuno ngati MP kuno kubwera magetsi pano pabwera tawuni papo zinayi sinabwere ndabwera kudowe mumene nali papando kuno kunali konsese mwezi imene unali polo mwezi amagetsi pana kuno kunali kumalo kumene kunali polo 1 inch yatala kunese watala so muona bwana ndakoyembera kasinje kufika paka ndee ine tawe kwa pamene baba ndipene taka utenga kuja bakingizi baja tikafuna utafike pano ndinatapangira launch ya baba ine tabanga titachoka mboma zinavuta zinthu msauja watira bajaba ndi mishoni panopa ndikangolowa pa 6 September hapo kufika sauja hapa imene timavuta zinthu kuti anthu ochokera ku ofesi ndabuza akulu government kwapempha kuti atithandize titakambirana kunena kuti ayendala sokuchoka padombole kuyenda mpaka afika pasukulu pagowa koma zinthu zinevuta msanga cholinga changa nchonena kuti dera lino titukule osati kuti ine ndibe zochita zoyenda pa Plado zoyenda pa Pezi sizimandikhudza ine timaona kuti munthu amene akuvutika kumudzi apandizika bani ndikuza inendi zimene zozo chifukwa kuti dziko linolo tikamabadwa chonchi tidziona kuti talipeza lili levulo yanji tikamamwalira zaka zimene mulungu atipatsa kuti tikhale ndi moyo tidzalisiye kuposa amene tilipezera kuti anathu adzasangalala anthu ambiri akubwera kuno tifuna maulindo akaopeza athawira ku tawuni koma chofunika nchakuti tipirane manja tikonzederani tisindipira kutali ifa madiploment anga kuchokera mapero ndi mapero ayi sakudziwa zimene achita koma ndakhala munthu okhulupirika kwambiri ineyo muchipani cha DPP ndi president wa DPP ngebe pano ndinoza munthu wina ali fine ndibe ndani ondizonda alipo bene ndiba mama mzoni koma ndine odabwa chifukwa kuno ngati anthu muli panonso munadziwa DPP chifukwa cha ine chifukwa cha ineyo DPP ndayipitira ntchito zaka zochuluka koopsa topa ndikola kuika china chiliyonse tabera takhala monga ngati imene timakhalira kuchipani zandali zabwino bwino mpaka tinafika pene nafika paja ineyo pa size yangayi ndakhalapo ngati governor ndakhalapo ngati David National Organization wa chipani cha DPP ndakhalapo campaign director dziko lonse la Malawi ku DPP panopa mene ndikupula panopapo ndine mulangizi wa president a Professor Arthur Mutali achoka ndi mulungu zinthu kuti ndikubadala kukhala MP pa 6 September ndikukulendera linolo sangira inafe ndipo una limba afuna zakuni kibanga zimene chifanya kuti kufuna dera lisinthe kana kwa watu wachitukukoyo wa economy damina pano pano ndiyeno panapezeka kuti babela zathu alilipikisane atafunda zalo wakulu wa DPP sinnakane navomera chifatu lero ndi mwayi wanga bwana pepani 2-3 minutes ndi mwayi wanga kuti ndinene chifukwa chati mfatu ina madabwa ata amene utacho bile chala tere yema kuti mumve nkhani yanga anabwera atafuna lipikisane tenditene bwera lipikisane topikisana munthu mulendo tudaba utaya awachoke mkomiti au komiti achoke komiti
kososi gavana watu tinama mpaka dabo akula kuchipani zanchosa mposa lako kuiga wina ine na dada ndo zachipani but tikasume unikani sikwenda nawo zadia kani zandale sasuma tieni fo tubageso ndali wina aminadi batsayo tibirene nshito fone tibirene jifuba winayo tinabirene nshito paka leo linaebe taja kwa bene baje ndale bagaza maili ya uli kufuna udadira na kuliwonde tikabageza maili ya kuti tikaone kuti sisibenda banje tinabira kumene kucha kunakapezeka kuti takapeza maili ya 71 amene anatenga munthu amene kupikisana naye kupita kapereka kumene kucha popanda kudziwa soko lokomidi yachipani kutabe ndaye achipani anandiza kuti tikasume kuti aujezera maili ya obera kutaba ngendawo kuti musasume ine ndine mkondale zona sasume yayi tibina ndeli nauza kuti ndena tipite kumidzi tikasaka tamina kwati kuti ngawowa tikapeze tiyankhule nawo pama prime atativotere zona tinapanga zimenezo tinaenda kosi tinaenda kusakuno kumaliza kupiriko sikumaliza panapezeka kuti tabera kuma primary tikangophatikiza mavoti ose ine mavoti anga nei 234 azanga mavoti 48 tikaphatikiza kuno ndi kumusiku tabanga zimenezo zijanakhala myezi iwiri mwezi winawo kubera khani ati ayi khani azano waja ati chisango munabera ambira amene muli pano mudati pagalaundi galanda kero mwene panaizobera chisango panaizobera ineyo mmene mundu oneramu singabere chisango limangova ivi litipe kisindi muziwa inde chiyesi ngabere chisango zona ndene nani nakuti ayi zakhala bwanji kuona nkhani imene kuendera acha bwino tinali mukapano pita kulonde kuti amene tidakuna maprimary akatila kupe muholo anandiuza kuti uya inu simulawa muholo pa kuti nandira message kumayamba phone kalata yolembera kuchipani kuti nkhani chisango chanu chisikilende bwino ndemkuja mukapanga chisango china kwadzakalowa naona kuti zachibwana inde de nango nyamuka lapita kulilongwe ku high court nakatenga injunction kuti ineyo sindikumvetsetsa chimene chachitika chifukwa payo side nalipo komanso akuti azangoyembana nawo ati kuti atapita kunja tizikambana pafoni milandu isizitheka nde ine nanena kuti ayi zimene zisizoona ndedapita kukhotu lati tauzani anthu awapanga asiza bwino atadzandiuzira kukhotu lati jaji ndi akhoti ananena kuti majaji ananena kuti tikumane pa 18 June pa 18 June pasana kwane anthu aja anatengana amene azanga opofuna mpando anatengana kupita kwa zakalowa amakozana kuti mawina ndinuyo ndi amene muyimire chipani cha DPP mukuiona pamenepo ndiye ine ndaiva nkhani imene ndanena okay ndinapita kwa lawyer kuti bwana ineyo ndifuna kuti mutandiuze ndilani apapo kuti anthu akapanga izi koma pali chiletso chakukhoti ndiye lawyer anandiuza kuti kuwe kuphonya malamulo talembera makalata kuti anthu amene akuluakulu kumene ndi amene kuti amangidwe ndiye nonse kunoko chimulirenji ngati mwana wanu makolo anga ngati mwana mumandidziwa palibe munthu apanga lonse ndakangana naye palibe munthu amene apamene ndikukonzana naye ndidanena kuti sindifuna anthu akuchipani anene kuti chimulirenji wapita ku khoti kukamangitsa abale bake akuchipani ku DPP ayi khaniyo nakayitseketsa kuti chabwino iwo akhale wowina ine ndikhale woluza nditakabayi kuti takumana ndi gulu langa nkukambirana kunena kuti ndiganiza kuti ndingoyima pandekha kuti siwazi ndikhawa kuti ndikulimba naso ndi munthu ndi timu yanga yonse inavomera ndipo azanga wonse a DPP kuno kumalo kuno wonse ndikati wonse mumvetu wonse anavula mashati tsiku limene lolo mpaka na lero zona ndiye popeza kuti mulungu salakwitsa amakukonza pena pake ukakhala kuti walakwitsa ndi pamene papezeka kuti UDM takumanizana pena pache ndikukambirana kuti ayi tere zikhoza kutere ineyo naona kuti ibe ndikhale kubanja ifa chimene chimachitika chakuti munthu kukhala ndi banja ndiye wamukitira munthu zinthu zonse zofunikira ndiye munthu yakupezeka kuti wakupanga chipongwe ndiye chimwe machita umachoka mbanjamu ukayima poteropo wena amene akuona ngati ndiwe munthu amabwera kukutola amabwera kukutola ndiye achala chifukwa choti zabwereka mafuno zivutika amambokutukwana ambuye abakhululukire ambuye abakhululukire ineyo kwathu kuno dziko la Malawi lili ndi malamulo amene limamulola munthu kuyima MP palibe munthu Malawi muno amene angakhoza kukhala ndi mphamvu zondiletsa ineyo kuyima MP kulibe ndiye pachifukwa chimene chocho nthawi zina atsogoleri muzipanimu timapanga zinthu zimene timatukonesa mabwana wathu timapanga zinthu zimene munthu tikamatinena kuti pa ulenje wa chingoni sitigawana nyama imene sitinaphe sitimagawana nyama salani osapa tizidikira kuti tipe nyama iji azathu achipani uthenga amene ndikupereka lero unene alokeso munene kuliyamba kapena kuti kuuzimba sitigawana nyama tikunyama kuti tupina machakuti kakapha iwezateka zakuti nanga nyama mukayipeza kumene kwa chingoni timatikupinika nyama simukakayipeze timagawana nyama titapa tiyeni tigule ntchito kandi kuti muku
tigwire ntchito tathandize bwana Kabambe amene kutisogolera kuti tiwine komanso nena kuti tipange zotere tikakhala zero ndiye ineyo pachifukwa chimenecho ntakambirana ndi chipani cha UDM pa zokambirana zathu ndinanena kuti tagwirizana nawo bwanawa tagwirizana ndi chipani chonse komanso modzichepetsa kwambiri bwana vipi munthu wanenera ngati chimulenji osati ndinakapo vice president mukandiyang'ana chocho siziyenda bwino ifwa mukhanane mantha kuti mundiweruze munthu ngati Everton chimulenji usandiona ngati kuti ndinakapo vice president ndakhala bakundu nambiri mboma ineyo ndakhaso mempando ambiri kuchipani komano ndinodzichepetsa kwathunthu pamaso panu tifuna tigwire ntchito ndifuna tiwine kufuna kuti tiwine ndio chifukwa chake ineyo ndaganiza kuganiza mapuku dalandira kwa anthu ena sodalandira zakale amene timaganiza zidatere bale wathu ndi malemu panopa olola kuti unali ndi mkwiyo olo ndi mkwiyo tuvana rete sofunika nkunena kuti TMDC zonse zambuyo ife amene tinali mbali inayi kubwera ku UDM koma chokomera kwambiri nchotena kuti chipani cha UDM tagwirizana kunena kuti tifame ndikawina apo sinawine ndeka nawina ndanya matanga awiri makasa zona ndipati pomwe mbwera mwina mwaulero mwaona nyama takwera ali mwina mbwera kwati pamene ndikubwera ku UDM ndikufuna kuti ndinene kuti awa ndi Sibanyoni Jacob Sibanyoni akuyimirira People's Night Award amene bwana president akuyimirira People's Night Award bwana Jacob Sibanyoni komanso nawina limodzi siku lomwe tonse tinawina ngati makhansala awiri amenewa ndi bwana Manuel Changula amene bana ndanyamata amene ninaenda nawo tidawina tonse landslide tinawina tonse limodzi ndezinachitika adasoletsa mapepala wanga certificate yanga kukala tililako ma certificate azanga adatuluka koma wakuti bendera anafufuta kulemba amene akafuna ndikukutozani bana mtsogoleri wanu ndi wamasopenya mtsogoleri wabwino wambiri umene mukumaona mavuto wana anu wavomereza kuti anyamata amene tinawina nawo ngati makhansala anthu amene wawonso ayime ngati makhansala ayude chimene chocho ndikukondwera kwambiri ndinokondwa bana ndikutumikirani mundidzutse masana ndi usiku ine sindigona 24 hours ndimagwira ntchito ya ndale ndiye ntchito yanga pomaliza bwana sinabwere ndekhayi ndaba ndili kukumwa la wanthu ndiyambire executive yonse kwambire kusose governor agavana adabwerani angokwanani bani mwachidule agavana akusose adise governor agavana satu akusose mchango changu fata ziti chimulenji wapita karibu tikamenya game uno yatabulika akusose adise governor amene matita choka uku ndikwamba tameta choka uku yeni akusose governor director of youth akaiba ndi my governance ndikamati chipani chonse ndanyamula kani zake ndizimene ena bana bana awa ndi bana Kajebatsonga ndi disi governor wake awa ndi bana Dyson Masego kusese governor awa ndi mai Goliath ndi akusese governance uyu nyamata ayu ndi Kaipa Nkoma ameneyu ndi Dairo Ruth bana ali apawa ndi bana Tega amene chakumusi uku ndiye mulembi wathu sekretary wathu komiti yathu komiti yonse yayitekana ili pano mamembala tonse amene dabwera tikhale apo tingapika kholo bana tione bana pali akosowese mwina anabwera adakhala akosowese agula kumba mwani kuti timu yapa mpoko zinapa njajana akulu timu imeneyo inaseko ya ine ndimeneyo mapita ine ndame mukaona uko ine ndi awukimika manja ukwaja bana pano palibe munthu amene size waje mulezi palibe pano ndiye mafuna kuti bali mwaona anthuwa ndi kunoko ndiye ndifuna
Kibangetigirea. Bangetigirea. Nina kuti ineyo Everon Chimulirenji. Executive yose ya ilinali kuna ya TVB. Awose mamemba ati sigi wamene disi governor. Wose kosoese yose mene itina yo kunako. Sama ngora Chimulirenji wabila lero. Kajola ku TVB tabila kuyote. Komaliza bwana ikosese ino tinapanga kitima panga ndale za tunduwina wake futa kwa mbili kini ndima zoni akitinaiga ngati magrupu mafumu atatu kwa ndi magrupu fili ndeni naiga mazoni itakwamba ndale kwa yaba kwa bwana kunoko nkokungana kuno mazoni ndi kunoko mpili kudwa mpili lolo ndi mazoni okwana ya 11 kopati ndi mazoni kava na 12 chipati kuda alimi latu kuna kwa wake ndina kwa padikizi umusi uno ndi mazoni 16 mazoni kava na alimi kanimanje kumbame mulimu zoni kava nala amene hawa ndi magrupu fili jirimani Chimulirenji madera kundale amene vamwawo nakubika manje amene akende mazoni kava nala ngati kati ndi nthawi kadawerenga atangena kuti abwere pano osewa ineyo ndi mapuma bwino bwana bandale ndimanena kuti sati pangawa ndipane nani ndi anyamata ake ndi amene wawo ndimalize kunena kuti azanga amene mwachokera kuphiri ambuya azikudalitsani nthawi zonse munabwera nthawi ija munabwera usiku munachoka kuno ndi usiku tama primary simunachachita kiliyosole madzako masimu namwe mudavutika kumandikhuza mtima mwanga koma ndinadziwa chinthu ichi 1 ndinakuwerengani ndikafuna kuti ndione chikondi chake number 1 number 2 ndidadziwa kuti zinthu zija zimachitika pamodzi pa zaka zisanu lero mwabwera mwandipeza ine komanso sipona kukumulwe mwabwerabe kuno kutakhala nane kutandionetsa kuti mwandipereka kwa Dr. Kabambe inu ndi nthulambo yako dalitseni anthu akumusikuno amene takati kuchita chitukuko tupagira zibuli moja amene mwabwera lero kuti Chimulirenji akalandiridwa bayedani nomubwera pasi ambiri mwenda kwa pasi wavutika kwambiri mtima umenewo musasiye ndithu zimatapitirizani kofunika ndi pamene ndikupereka mayi kufuniwa mbonena kuti dziko lino ndilathu dera linolo ndilathu palibe amene achoka ku Zimbabwe zakuzali kuno kunako kuti kutheke inuyo zimetamba kuchite kazi izizi kufuna kuti magetsi wetu amene kukhala ano tilohera uku azipita uku kuti zichitika zipa Afrika tsogoleri woyambirira wamkulu bwana ndi president chifukwa ineyo nkakhala MP ndipita tukwa bwana akoto nanga ndipanga zinthu pandeka iya yolo mene nali ndimapanga zonsezi mapita kwa president pali mafuta awati awa ndeko makopita kothera zonse mkwabwana Kabambe ndeiso ngati anthu amene tifuna zinthu zisinte amene tifuna chitukuko mafuta tuvutika nawowa tsiku limalika kwana voti yakuno ndiponso sinthu kamba zakuno koka koma ndikamba kuti voti yakuno kunchewu wose kuno ndine kwa Dr. Kabambe chifukwa ine ndikufunisisa kuti ndimanena kuti bwana ndimayankhula pa meeting anga ndimanena kuti ndinakhala ndayacho chite mwene ndalipo ine ndakafana uli mmodzi zimandipweteka chifukwa cha mavuto amene anthu amapeza ndimatamanga kuti kunoko zinthu zambiri zinasintha ngakhale anthu ena saonayi ndipo kuti ndi munthu kusaona mmatenda imakwapululukira koma nkhani ndionena kuti tiwoze dzikoli likhalira bwino ngati tifuna zinthu zisinthe tikavotere Dr. Kabambe ali pano bwana ndi mawu amenewa tifuna ndikuthokozeni kuliso kwambiri kuti mwabwera mwandilandira ineyo ndine nyamata wanu ndikutumikira ntchito masana ndi usiku musandilenge kuti ndakhala pajapa koma ine ndikufuna kugwira ntchito yawo chipani kuti anthu athu apatse chinthu kukondera moyo Ngoja ntawi bwana tiko la kuelezeka kuti mwatenga bombe mwaweza chibombe chachikulu kuelezeka ndima amene ya bwana ndikupempheni kuti uyu muyankhule ndi khimbirano labwera pano pano kupereka certificate tomasa sipanya ndikubwera nsanga ndi achangula mulandiyati pa certificate ano amene muti akayimirire nsanga sana Baba,
kwambiri ndi amene wa bwana muyankhule ndina ntindi amene walandira UDM